Bismillah, Alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, Alhamdulillahillazi halakal mauta wal khaya liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwal azizul ghafur. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Walhamdulillah rabbil alamin. Alhamdulillah, di kesempatan yang ada pada pagi ini kita bertemu kembali dalam siri tadabbur kita surah Al-Baqarah di tema tentang Bani Israel. Kita pecahkan di tajuk-tajuk terakhir Al-Baqarah berkenaan dengan Bani Israel, iaitu 142 sehingga 150. Itu keseluruhan bercerita tentang Bani Israel, terutama tentang Yahudi. Sikap, perangai, tingkah laku, tindakan, pemikiran, watak, karakter Yahudi. Jadi kalau kita nak tahu, mereka 142 hingga, minta maaf, 40 sehingga 150. Kalau tentang kiblat, ini yang tajuk akhir kita, tentang kiblat 142 sehingga 150. Khusus kiblat aja. Jadi berat. Review yang lain ketika kisah penyembelihan sapi juga hal berat bagi Yahudi. Penyembelihan sapi, isu kiblat, kenanya jadi berat dan banyak ayat. Enangga dari 40 sehingga 150, tema tu dalam Bani Israel berat. Pertama tentang sapi, beratnya kenapa? Nak ialah disembah adanya. Nak ia ada disuruh sembelih. Ringkasnya. Nak ialah Tuhan adanya. Ya hanya berkelah. Sapi apa, warna apa, saiz apa, umur ni raya. Habis semua ditanya. Yang nanya lagi, sapi ya, first hand kah second hand? Ini first hand, second. Ada dipakai berbajak kasih. Sampai ke detail ya. Kata para ulama, apa itu? Signal supaya nak mengelak. Perintah menyembelih. Padahal bahasa kita dah perintah menyembelih, sibuk lah tanya lagi nak. Tentang kiblat, isunya, sehingga ayat berturun itu, tentang kiblat itu, kata orang tu bertimpak-timpak. Bagi saya istilahnya, kena ayat itu panjang gila cerita. Dari sehingga Allah beritahu di awal 142 itu syufaha. Orang tu nang akalnya tu terlalu lemah. Pagi tu kita masuk di 148, 49 dan 50, hampir habis. Hanya tema tentang kiblat. Kenapa? Keseluruhannya, sebab kiblat adalah warisan sejarah Bani Israel mengenai Baitul Maqdis. Itu satu. Jika ia dipindah, isunya apa? Bahasa mudah kita, seolah-olah tumpuan kita bukan lagi kepada Bani Israel. Ada umat lain, umat baru yang dibawa oleh Nabi penutup akhir zaman. Isunya berat kan? Bahasa kita sekarang ini, Jakarta pindah ke Kalimantan. Dan sebahagian orang berat.
Ada sebahagian orang suka. Okay. Saya sih tahu alasan apa, tapi insting saya, Jakarta, kalau secara politis, orang Habib Razik kuat. Cik dapat dikacu. Dia boleh nurun 1 juta orang untuk demo. Bayangkan. Bukan sembarang. Kalau Kalimantan, suasana politik lain. Kalau kita nak anggap politik. Saya sih nak detail gila lah itu antara bangsa. Yang kedua, laham ekonomi lebih bagus. Jakarta lebih bersifat industri, terutama Grogol. Grogol kalau kita itu Pedungan. Dekat airport. Yang ketiga, secara geografis, itu ada strategi-strategi tertentu untuk pertahanan dan sebagainya. Itu Kalimantan. Yang keempat, secara sosial, masyarakat masih baru dan mudah diolah. Dayak kan banyak. Okay. Dan yang keempat, ada pengalihan-pengalihan tertentu dalam membina dan menghancur kekuatan. Baik secara internasional, secara lokal. Ini sensitif. Kalau takut untuk keluar dalam internasional, saya kena Interpol. Membina dan menghancur kekuatan. Apalagi kalau kita lihat secara geografis Kalimantan. Ya. Dan ada keuntungan-keuntungan bagi internasional, ada kerugian bagi lokal yang strategis. Kenapa hal ini kita perhatikan? Saya kata, impak memang ada, impak baik untuk kita. Akan mudah kita ke Kalimantan. Sebab ibu kota. Ibu kota. Jadi, tapi secara politis berbagai. Saya cuba melihat secara overall, keseluruhan. Supaya saya tidak terpancing sudut-sudut pandang yang terpencil. Gitu. Kena saya berarti, dia ada impak dengan kita. Sebab saya sendiri, sampai sekarang berkeinginan untuk pertemuan Doat Seborneo. Saya sendiri sih mampu untuk melaksanakan. Kalau untuk meletok untuk belia ASEAN mungkin mampu. Itu pun waktu ya saya hanya diberi $11,000. Cuma saya kata memang si kabin ngurus lah. Tapi yang saya ingin itu Dai Seborneo. Dan kita ada connect ke? Iban Dayak di Sempadan itu ada touch dengan kami orang. Ada pengaruh. Pun saya nak kelakar secara politik pun ada pengaruh. Pak Iban bangsa Dayak bangsa ke pertama untuk Sarawak. Secara politis. Saya pun cuma terlalu nyentuh lah. Untuk kita. Supaya kita tahu. Jadi itu sentimen. Sentimen. Kenapa Bani Israel terlalu sensitif. Bila dipindah kiblat itu. Aduh. Berat. Berat. Sehingga jadi isu. Ayat banyak turun itu. Coba kalau lihat. Lebih stressing menyangkut kejiwaan di ayat 148. Auzubillahi minasyaitanirrajim. Walikulli wijhatun wa huwa muwalliha fastabiqu khairat aynama takunu ya'ti bikumul Allahu jami'an innallaha ala kulli syai'in qadir. Ayat ini Allah menegaskan walikulli wajhatun huwa muwalliha fastabiqu khairat, dan bagi tiap umat ada kiblatnya sendiri.
Itu kena penafsiran itu. Ya, sebab pakai kalimat wajhun nanti kita bahas. Yang ia menghadap kepadanya maka berlomba-lomba ke dalam membuat kebaikan. Dan beritahu lolok wajah. Falsafah wajah. Sebab dalam tu pakai bahasa kita juga. Walikulli wijhah. Kalau terjemah secara umum, arah. Kalau dibawa secara filosofis, wawasan gagasan. Matlamat tujuan. Itu wijhah. Kalau secara pribadi, ini gambaran keseluruhan kita. Sebab itu jarang orang nyebut yang lain dalam anggota kita tu melainkan muka. Muka kau. Kan? Jarang mandang, tangan kau. Kan? Muka disebut. Apa nang si ada gaya batang hidung? Kena batang hidung. Termasuk dalam wajah dan dia di tengah-tengah itu falsafah wajah. Nak si ada batang hidung kau nampak. Si ada yang ada. Daun telinga, cuping telinga nak. Sebab menyangkut wajah. Yang ketiga, bagi muka lah. Selalu dalam cerita gangster, bagi muka lah sikit. Ni. Sebab itu, mulia malu di situ. Ya? Yeah? Muka si pemalu. Jangan main. Buang ya. Ya, pemuka-pemuka. Kan? Dan dalam bahasa lama klasik, ya, pemuka-pemuka. Dan dipakai bahasa kita. Bagaimana kita ngambil daripada bahasa Arab. Walikuli wajah. Dan dikata dalam ayat itu setiap umat. Bermakna kalau dalam membina wawasan gagasan itu matlamat AOM. Betul tak bahasa Inggeris? Target, tujuan, matlamat. Baik itu di zaman, minta maaf, di zaman Tun Mahathir kita ada dasar pandang ke timur, dasar pandang ke barat. Di pengakhiran politik Mahathir, saya masih lagi membaca tentang Bond Samurai. Yang paling saya bangga itu, walaupun kereta kita belajar dengan Jepun, simbol kita simbol Melayu. Itu paling saya bangga. Daripada sekarang hilang palak, saya tahu palak rimau ke palak naga. Bagi saya besar cerita ya. Bagi orang kecil. Bagi saya ngembak bendera, bulan bintang. Mahal lah. Saya cabar, berani sih mengembalikan simbol itu. Untuk saya. Dalam arti kata pribadi saya. Tapi kalau anda dengan wawasan gagasan anda. Dan ketika dirubah itu apa sebab? Itu ada tersendiri. Macam PM kita. Kena makin necktie dengan si makin necktie. Ada sebab. Kalau saya, orang saya dapat tanya, saya ekstrim. Saya ekstrim. Tapi saya cuba ngembak jalan sederhana. Saya kata, kalau identiti Melayu, kita bawa identiti Melayu. Walaupun Melayu moden dengan modifikasi sesuai dengan cuaca. Tidak ikut barat. Nah, saya ekstrim. Mau lebih kasar? Pakaian barat. Kasar. Tapi saya juga tidak menafikan, silakan. Sebagai menghormati. Nabi juga, patutkan saya, pakai jubah-jubah antara bangsa. Ada saatnya. Tapi Nabi ada sikap sendiri. Tapi ketika menyambut duta-duta, Nabi ikut ekspresi. Macam Ustaz Angga saya sekarang, saya minatnya jubah Steven Seagal, Platoon. Ada jubah lain, tapi saya senang. Bagaimana? Sebab saya bergerak. Saya bukan berserban, berjubah, berjalan macam biasa. Azab situ. Bagi Ustaz, masuk rumah panjang. Kan saya berserban, berjubah.
Pengalaman kita, jangan kata berserban berjubah. Pertama kali saya dengan pengurus lama pergi ke rumah Penan, tutup pintu. Selepas cerita apa? Borneo yang pejuang hutan orang putih. Apa? Jadi ketika kita masuk ke rumah panjang, kerana logo kereta itu logo kereta hikmah, tutup semua. Itu ada sebagian kereta hikmah dipasang logo. Ada hal lain juga, pasang logo kena tikam, kena kepung. Okay. Tapi dengan pasang logo, driver kita hati-hati ngembak jalan. Sebab mas barang orang baca, apa hal driver hikmah tu, kan? Saya pun mengembak kereta hikmah lain dengan mbak kereta diimpun. Walaupun buka topi, pecut, logo hikmah. Kereta saya pun buka topi, saya dah orang siapa tak, saya tahu. Kita kadang-kadang biasa pecut buka topi, takut fitnah kepada Islam. Gila je Pak Haji nun. Tapi kita pun diajar dalam dua dimensi. Apa dia? Menurang yang overtake horn kita, nya memang emergency. Yang kecil hati. Beri je laluan nasi baru. Oh, tu jalan bapak kau ke? Kan? Kalau yang di Padah kita, jalan Tun Razak, yang diangkat kita tahu, oh, tu jalan bapak kau. Najib, kan habis cerita. Nah, jalan bapaknya. Tidak? Jadi, itu saya guna kaedah. Nyahon, nyapa, nyenak nak berebut. Silakan, dia berkecil hati. Pusatnya nak beranak kah? Atau ada apa bini kena serang lipas di rumah kah? Tak. Sangka baik. Jadi kita sakit hati. Itu untuk orang ngawal kita ke kita ngawal orang? Kita ngawal diri. Mungkin kita terpancing dengan marah orang. Ini saya diajar dalam modul demo. Ada modul demo. Itu pernah saya ajar dengan murid saya. Ketika orang mancing marah, adakah kita marah? Itu mahal dalam ilmu debat. Kalau kita marah, rasional hilang. Hujah akan terpatah. Cari. Jangan marah. Bari lagi. Dan itu tanda kematangan jiwa. Saya kalah di sini bab marah. Pernah 2-3 kali itu lahir sebini benar. Lahir sebini benar. Ustaz Ipin mana? Dan gaya original sebini. Ada 4 kelak baru keluar ustaznya. Dah lah. Dah tua kita pun. Banyak perkiraan. Original ustaz sebini. Tabuh terus. Okay, kan main angkat tengkuk, angkat pinggang, susuk dalam pari terus. Depan mak bapak. Itu kamu kan tadi Bang Sarbini beritahu diam. Kisah saya di Keramat Raya 45 Jakarta. Tak Ipin ada original sebini keluar. Chicken pox kena seluruh muka, badan sakit, pala sakit. Depan pagar rumah, mercun dia ditunuknya. Larang sekali, sit dengar. Larang kedua, sit dengar. Larang ketiga. Lepas ketiga, tangkap pala. Susu dalam parit. Parit air hitam. Depan mak bapak. Gang Keramat Raya ya. Kalau dikata gang Keramat Raya itu kawasan. Kalau kita itu apa? Kita laut. Kita pergi belajar. Padahal rumah saya itu rumah tempat belajar ngaji. Saya waktu yang makin slow Hawaii. Untuk nak chicken pork besar-besar. Pedih. Kata hilang juga sabar. Patut sabar itu sakit. Nak menduduki posisi dalam ilmu tasawuf, orang sabar bersama dengan Allah. Innallaha ma'as wabi wadu berat. Nah,
Itu Allah bersumpah dengan kalimat sabar dalam surah Wal As. Sini yang ke ayat Wal As. Innal insana lafihu illal ladzina amanu wa amilus salihah wa tawasaw bil haq. Oh, haq kah kedua terakhir. Wa tawasaw bis sabr. Sabar terakhir. Menegak kebenaran kedua terakhir. Bagaimana beratnya. Okey. Lalu pulang ke lain cerita kita. Tapi cerita wajah. Jadi, bila diceritakan wajah itu sendiri, itu adalah minda, wawasan, gagasan, matlamat hidup. Itu wajhud. Baik itu, dasar pandang ke barat, dasar pandang ke timur, itu menunjukkan minda, wawasan, gagasan. Di doa iftitah kita, ini wajah, tengok. Ini kalau Buya Hamka bahas ni, detail. Kalau sudah ikrar mengatakan, aku hadapkan wajahmu kepadamu ya Allah. Yang ku bawa Islam menjauh diri daripada kesyirikan. Intipati dalamnya. Kalau menghadap kepada Allah, hati, muka, jiwa, raga dibawa untuk menghadap kepada Allah. Artinya, wawasan gagasan kita adalah minda tauhid. Sebab arah kita adalah kiblat. Kenapa arah itu adalah ke kiblat? Lambang tauhid. Sebab yang membina Kaabah itu adalah Nabi Ibrahim dan anaknya Nabi Ismail. Okay. Bukan batu Kaabah yang kita lihat. Perintah Allah sama juga dengan kita cerita tentang penyembelihan Nabi Ismail itu. Bukan nanggam menyembelih ya. Taat kepada perintah itu falsafahnya. Sama juga dengan Sayyidina Umar. Madah apa? Munaku si nangga Nabi cium batu itu. Tidak betah ku cium. Bahasa kita. Ini cara melihat perintah. Belum lagi kisah iblis. Macam ni dia nangga perintah. Allah perintah sujud. Dengar je perintah ya. Adam. Sebab di diatnya Adam versi wawasan pandangan dia lain. Kalau dia melihat ini perintah Allah, bukan soal Adamnya. Dia betul kita dengan Kaabah. Ada orang salah faham lagi. Bagaimana Kaabah ya the best. Habis Kaabah dikikis. Ngambil berkat batu. Mbak pulang ke Malaysia. Ya dah salah faham lagi. Lain cerita dah. Apa aja nak lekat dengan Kaabah bisa. Buntin. Maka kiswah kelambu Kaabah mbak pulang pakai jimat. Anak selalu nangis tu. Kan? Salah pemahaman. Okay? Itu melihat perintah. Dan ketika kita siap menerima perintah, tangga arahan. Sebab itu Nabi Ismail AS apa padanya? Ya abati, wahai ayahanda. If'al ma tu'mar. Nak terjemah satu persatu. Lakukanlah seperti mana yang diperintahkan itu. Ini kisah penyembelihan. Maka Nabi Ismail yang dia lihat apa? Perintah Allah melalui bapaknya. Saya ambil mudah tamsil untuk kita. Muazzin azan. Adakah kita nanggap muazzin? Muazzin contoh. Ini terjadi juga di kecil. Lepas gangster, tato penuh. Ada iblis ya azan. Kata orang anak nak. Kita bukan melihat muazzin. Yang kita lihat yang dia lantunkan. Itu panggilan Allah. Betul saya beritahu waktu terjadi di Kuching. Lepas kau azan untuk kau badah. Ya, panggilan iblis. Sila turun semua malaikat-malaikat. Padah orang kampung. Apa ngarah pada Ustaz Zwini dia mana? Nak muazzin pas gangster.
tato penuh. Ya iblis. Ya Allah. Janganlah macam tu. Setiap orang ada masa kelamnya, masa silamnya. Yang kita serban tadi empat tingkat, ya, semayang kurang duit belum tentu baik. Ya, kita sih diajar macam ya. Saya mewakili, saya badah. Kebetulannya bekas gangster, bekas perol saya juga. Padahal PB Hazan, oh malaikat turun. Iblis dah nunggah. Ini cara melihat. Itu muazzin, itu di akhirat mulia. Orang yang paling nampak kelak di akhirat. Muazzin. Nah, itu saya memperjuangkan. Kalau dapat muazzin pun 1,500 juga elawinnya. Ikut hati saya. Saya bukan PM ke-11. Inilah saya. Kita muazzin sama dengan gaji yang lain. Saya banyak yang saya kadang-kadang ada, saya punya alasan tersendiri. Sama juga, kurang kuit. 5 waktu. Imam kan gilek. Nah, naik aja depan. Dah, Rek. Oh. Coba, mesti ada orang komat. Nah. Penting mah. Kan madah falsafah jari. Boleh dia kecil tu dia doa. Kau kecil aja. Orang karuk. Tengah-tengah tu. Saruk. Coba dah masuk ke situ ni kau dapat. Tu juga yang pakai baru nyaman dah. Falsafah. Dak likulli syai'in fi makanihi, meletakkan sesuatu itu pada tempatnya. Jadi ini tentang wajhud wa muwalliha, dan ia menghadap kepadanya. Ada orang ada muka juga tapi si menghadap. Ada orang muka si jaga air muka, ada juga. Ada orang memiliki wawasan gagasan tapi si menuju ke arah yang dihadapkan. Ini ada ini wajah tu wajihal lillazi fataras sama. Benarkah? Lepas tu yang lain dia ikut. Pada kita la syarqiyah wala gharbiyah, si ke timur, si ke barat, yang ada menghadap ke kiblat. Bila kiblat apa? Semua seruan yang dibawa Nabi Ibrahim, dibawa diteruskan Nabi Muhammad, itu yang kita ikut. Itulah minda wawasan gagasan kita bermuara dengan wawasan gagasan tauhid. Mungkin guru saya ekstrim sikit, nerang. Hampir sama macam guru nerang. Dan itu ekonomi nanti. Ekonomi tauhid. Sosial tauhid. Okay. Itu nanti kita ada hari ibu. Memang hari-hari. Malah ada ulama yang beritahu berdoa 5 waktu. Itu pun belum. Dah 5 waktu kita Rabbi firli wali walidaya. Enggak 5 waktu kah doa dengan mak dengan bapak? Oh, enggak 5 waktu. Kata. Enggak, saya beritahu dengan anak-anak murid itu. Dah berkeluarga, dah apa. Sering call mak. Jangan mak call kita. Biar kita tanya khabar, jangan mak tanya khabar kita. Kan susah pegang je handphone. Khabar mak, nak makan tak mak? Walaupun pertanyaan biasa aja. Ya? Dan keperluan orang tua, sehingga saya merenung tentang hadis. Menziarahi, mun orang tua dah si ada. Kawan-kawan mak atau bapak kita. Menghubung akrab dengan kawan mak bapak kita. Ada sekarang tu anak-anak saya lihat itu. Kita ya kawan bapak kami ustaz daripada. Ya kami macam nak berkawan dengan kita, lebih kurang macam yang lah daripada. Memang saya ada rahsia tersendiri saya dengan bapak kita. Dalam dakwah ini saya kata saya bersikap walaupun sama haluan bersikap. Kalau kau nikam batu, cik, anak bola batu. Karena saya perlu nikam. Kalau kau mentak marah, aku cukup menasihati. Tapi perlu ada orang nampak. Aku nampak.
Tapi kena perlu orang macam ya. Itu dakwah saya pada. Sebab itu kita sesama ustaz saya pada pandai ngatur jalan. Muka nembak, aku bola peluru. Jangan semua nembak, dia tahu ke lah. Nah, ini kaedah. Ini tentang wajah. Kita dapat wawasan gagasan itu. Sehingga nanti Yahudi pun disebut sebagai orang yang si paham ketika Allah mengatakan aina takunu ya'ti bikumu Allahu jami'an innallaha ala kulli syai'in qadir itu. Saya baca terjemahan. Di mana saja kamu berada pasti Allah mengumpulkan kamu sekaliannya di hari kiamat. Lalas gini. Kita sih ngikut Allah, kita sih taat dengan Allah, kita sih ngikut gagasan yang dibawa oleh Rasulullah. Lala kelak berkumpul di akhirat. Kita ada yaumul akhir, kita ada yaumul hasyar, kita ada yaumul hisab. Dan lah kalau semua ikut, mbak gagasan lain, mbak wawasan lain, silakan. Akhirat kita berkumpul. Tapi itu dikatakan apa? Ketika kita membawa apa perintah Allah, ketaatan kepada Allah, apa kata ayat tersebut? Fastabiqu khairat. Itu jalan kebaikan. Dan kita disuruh untuk ke situ menggunakan kalimat fastabiqu, berlomba-lomba untuk ke arah kebaikan. Tu kita guna ayat inti tu. Mungkin nanya ni kata tu iyalah untuk fastabiqu khairat. Di Indon dah biasa fastabiqu khairat, berlomba-lomba ke arah kebaikan. Itu kalau guna kalimat fastabiqu khairat itu kalian, kamu semuanya. Jadi mula kebaikan bukan sendiri-sendiri. Itu saya sering anggap bahawa teamwork, amal jema'i. Yang saya beritahu nak, apa masalahnya? Oh, sejadah kita problem. Yuk kita collect amal jema'i. Kita mampu aja buat sendiri, collect. Semangat kawan-kawan. Untuk urusan jihad, untuk urusan dakwah, untuk urusan rumah Allah, untuk urusan umat, fastabiqu khairat. Berlomba-lomba arah kebaikan. Dan sering saya guna kaedah, jangan tunggu mampu apa yang termampu. Ya. Dan terutama rumah Allah, kita alhamdulillah setakat ini ya, saya tengok itu. Fastabiqu khairat. Tangga si ada sabun. Padah dengan Abang Usop. Abang Usop tu ada sabun pakai cuci tangan. Tak. Tiba nunggu meeting. Nak beli sabun kasih. Sabun meeting juga beli sabun. Nah, kita jangan anggap AJK. Kalau dia untuk kebaikan, adabnya maklumkan saja. Okay? Nah, ini saya kadang-kadang tahu kita pernah terjadi itu, saya tegur itu. Pintu jamban cik dia tu tunggu meeting. Tunggu meeting. Nah, tiga jamban rusak. Okay. Itu kisah jawatan kuasa. Kerana jawatan nunggu dah 2-3 bulan pergi start. Mesyuarat jawatan kuasa baru. Bawa ngatur jamban lepas. Tubuh jawatan kuasa baru. Itu ya saya nampak penceramah. Jauh dari sekitar kita lah. 3 jamban rosak. Tak nak biar Ustaz. Dan nak biar satu perkara. Tapi nyelok aja. Apa masalah? Ya saya menasihatkan nak berak sambil bertahan. Si cun tarik tulus. Lain cerita kita tu. Okay. Ainama takunu ya'ti bikumullahu jami'an. Di mana saja kamu berada pasti Allah akan mengumpulkan kamu sekalian pada hari kiamat. Innallaha ala kulli syai'in qadir. Sesungguhnya Allah itu maha kuasa atas segala sesuatu. Di 148 ini Allah nak beritahu untuk kita bersama supaya masih juga ayat tentang kiblat. Kemana saja kita mengarah itu. Dan itu untuk kebaikan. Baiknya untuk diri kita sendiri. Okay? Bukan baik untuk Allah. Okay? Sebab semuanya kerana cerita kiblat ini terlalu mahal. Okay? Tersinggungnya Bani Israel, maka Nabi Siddiq numpu ke Baitul Maqdis. Kan ada cerita yang saya beritahu tu.
Nabi paling sakit di Madinah bila kiblat menuju ke Baitul Maqdis. Mun di Mekah, si terasa gila. Sebab di Mekah yang guna kaedah tuk Kaabah nun Baitul Maqdis dapat di polah kedaya. Mun di Madinah, Kaabah sebelah tu terus ke Baitul Maqdis, sakit gila hati Nabi. Itu Nabi ayat mengatakan naranya melunggak ke langit. Mengadu kepada Allah. Boleh sih. Tapi dia memang betul. Mun andai kata sekarang kita masih kiblat kepada Baitul Maqdis, kita tawaf di Baitul Maqdis, apa cerita? Memang si dapat nak? Si aman. Si dapat nak kita mau haji. Dan yang kedua, saya nangga. Tak nangga? Nabi Ibrahim molah Kaabah di Mekah. Nyempun sekali-sekala pergi ke Baitul Maqdis. Apa kita tangga di sini? Yang membina generasi baru bertauhid di Mekah. Yang nanti akan disambung oleh Nabi Muhammad. Tapi dia si lupa di asalnya di Baitul. Enggak bijak sih. Bijak. Bahasa kita apa? Kacang jangan lupa kulit. Tapi Allah dah beritahu Nabi Ibrahim bukan Yahudi, bukan Nasrani, wahwa Musliman. Sebab nak dimbak Nabi Ibrahim itu tentang Islam. Sama aja nabi-nabi yang lain. Nah tu yang jadi fokus. Sila syariat berbeza, Tuhannya tetap satu. Itu kita beriman dengan nabi lain. Syariat beza. Yang disembah sama. Inna hazihi ummatan wahidah. Inilah umat yang satu. Wa ana rabbukum fa'budun. Apa kata Allah? Akulah Tuhanmu, maka sembahlah aku. Soal ketaatan menyembah Allah. Soal umat itu silakan. Begitu kita sih main sentimen bangsa. Okay? Sentimen bangsa. Tapi 2-3 hari lepas saya bertemu dengan rakan-rakan dari Sambas itu. Ya, adalah bongkar lagi cerita Melayu tu. Silakan daripada itu. Tapi sekarang kita bertemu kerana mereka nak hantar anak-anak untuk latihan di Sarawak. Kita tanya mau A, mau B, mau C. Nak A, B, C. Mau berat, mau sederhana, mau ringan. Itu dah ringan. Sempadan dari Tepeduk, Mongkos naik ke atas ringan dah. Saya dah berat lagi. Sebab pergi ke Mongkos boleh pakai kancil. Jalan pun punya sempit aja. Dah okey. Saya pun baru balik dari Mongkos. Cuma majlis itu saya mengelak keluar majlis. Bila dah gong bunyi, tidaklah ngayang. Teng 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 teng. Saya takut manok keluar kelak. Mau manok keluar, gelin keluar juga. Dalam gelin lah. Setengah botol tu aja, 6 jam. Lejang terus saya pulang lah dalam pagi aja. Cun malam gawai. Jadi saya minta maaf lah. Tapi kita meraihkan. Ya. Tapi saya nanggap bergantung. Saya ada jaga manok bergantung. Pinang aja. Dingkah. Saya takut mempinang dingkah manok bergantung habis malam tu. Awal ngelak diri. Ustaz diminta juga datang tu. Rupanya saya meresmi makan. Bila saya resmi makan, orang lain boleh makan. Cek, memang warga kita, saudara kita bekas da'i, boleh makanan. Supaya mengesahkan yang lain, Ustaz makan. Ya, rindu juga meresmi makan. Okey. Ini pengajaran yang kita nak ambil di sini adalah nilai ketaatan. Nilai ketaatan. Apapun perintah Allah Subhanahu Wa Taala itu ketaatan. Allah sih lihat kebijaksanaan kita seperti Yahudi perintah hari Sabtu pasang bubu. Berhenti. Si ada nangkap ikan hari Sabtu. Kan kita 3 bangsa utama. Hari Sabtu, hari Nasrani, hari Ahad, hari
Hari Sabtu hari Yahudi, hari Ahad hari Nasrani, hari Jumaat hari kita. Kenanya si sama. Nak sengaja Allah beri si sama. Okay. Yahudi sembahyang, cuti. Hari Sabtu lah. Dulu main setengah. Nasrani sembahyang, cuti kita. Full hari itu nak. Oh, malam minggu yang panjang, kata penyanyi dangdut. Hari Jumaat, berebut kita. Berebut nak sembahyang, nak tu. Saya nanggap dua versi. Ada baik, ada buruk. Tapi mengikut hati saya, cuti aja. Kerja ni pandai habis. Yang pencen tu. Yang pencen lah. Dulu jangan ambil overtime nak. Habis si kerja. Kerja di bola habis si. Si habis. Diganti orang baru habis si kerja ya. Ambil overtime si. Ambil. Habis si kerja. Kerja nang si habis-habis. Kita yang dikerjain, kata orang Indon. Jadi kalau kerja itu habis nak habis, si mana habis, si mana selesai. Kalau itu ada yang saya suka di viral-viral itu, macam ni mula kerja itu efektif, kerja itu mudah, singkat, padat. Begini itu dah mula. Mula IC, si lama. Mula pasport pun, si lama. Si bulu seminggu ke? Dia dah, bulu seminggu. Mula IC pun, si lama. Mula surat buah anak pun. Yang paling takut bila ada semua singkat tu, makanan pun singkat-singkat, main pesan, main order. Kahwin yang menggelisahkan orang puan. Ni nak kahwin online, tiba-tiba ajak bini, laki dek. Pakai topi Melayu, pakai baju Melayu online. Bingung bini. Yang nikah online. Okay. Berat juga. Okay. Ini pengajaran untuk kita. Nilai ketaatan itu yang Allah nak lihat. Yang kedua, kalau kita nak ambil falsafah kiblat, di mana sahaja itu, kalau situasi secara hukum fikih, contoh mun di laut, pertama aja membetulkan kiblat. Kalau perahu, kapal dah berpusing, itu cerita lain. Yang ketiga, kalau memang masih dapat lagi mengandalkan dalam perjalanan, naik LRT, naik bus, si ada cerita kiblat itu. Hai nama, di mana saja kamu? Silakan saja sembahyang dalam bus. Itu ada dua versi pandangan tentang solat menghormati waktu dan solat ikut waktu. Dua-dua saya raikan. Yang nak menghormati waktu silakan. Saya secara pribadi tiada. Sembahyang ikut waktu, selesai. Dari sekarang sebelum siaman. Okay. Mun sampai ke Kuching, subuh habis. Lepas sikit sekarang sembahyang je lempas. Sembahyang subuh. Mun waktu dah masuk. Ni kiblat, si ada cerita kiblat. Kita sembahyang dalam pesawat dia nak. Ni ada pilot. Ni kiblat tu. Okay. Dalam kapal saya menambah pengalaman. Memang saya pernah kuliah subuh juga di kapal. 4 tingkat. 36 jam. Pontianak, Jakarta. Okay. Bagi dua tu lah suruh. Okay. Jadi memang kiblat tu berubah. Dia kata jangan-jangan lepas kita tu tengah sembahyang rakaat kedua berubah lagi, semua kita berputar. Okay. Tapi biasa ditentukan awal aja. Saya nanya apa? Iaitu ya yang pertamanya doang katanya. Yang pertama aja. Nanti itu kiblat berputar-putar. Ini untuk kiblat. Yang ketiga, kita ambil pengajaran di sini. Hati, minda, jiwa, rasa dibawa untuk menghadap Allah. Hati, minda, rasa, raga. Itu untuk penghayatan, itu untuk kesadaran. Kita kan berada di rumah Allah ni, kita ngembak raga nak. Ngembak jiwa sih. Aku berada di rumah Allah. Apa kata Ustaz Ismail Kamus? Berada di rumah Allah. Orang yang biasa berada di rumah Allah. Macam ikan nikah di darat. Bila berada di rumah Allah. Ini rumah Allah. Duduk aja dapat pahala. Melainkan kita ada keperluan. Itu lain cerita.
Itu kenapa doa etikaf itu diberitahu supaya meraih pahala. Jadi ada orang gelisah dalam arti kata kawan gempak duduk di masjid gelisah. Sebabnya bukan kaki masjid. Bingung. Nak keluar aja. Melain keperluan itu cerita lainnya. Maksud saya apa? Orang yang memang jiwanya masjid, duduk di masjid, kata orang Indonesia apa? Adem, ayem, anteng. Ada orang Jawa ada? Ada. Relax, tenang-tenang saja kalau bahasa orang pasar lah. Orang kaki naik kelapa, ada naik kelapa, happy. Walaupun ampus nyawa. Nak ampus nyawa. Tapi tahu anak murid, saya nak masuk tingkat 1 Purnama Hotel. Malam tu ada penyanyi Filipin. Nah Ustaz, saya nak coba masuk naik kelab. Nah, kata tahu, saya coba. Baru nak melangkah, bau asap, bau arak. Ada aku leput mati dalam naik kelab tu. Si jadi masuk. Saya sih pada saya bagus maksudnya. Kita sih biasa suasana ya, Bang. Memang muzik kan, nah. Oh. Nengal letum Purnama nak tingkat 1 tu. Nak malah ada iklan dari Filipin. Declare dah. Saya nak masuk malam tu. Saya mula kursus inti intensif Islami remaja belia di Limbang. Nak masuk. Apakah suasana di dalam tu? Bau buka pintu. Dong. Dia pasap tu. Ada aku leput situ tu. Dia bawa arak tu. Tapi bagi orang biasa kan nothing. Nah, saya dah apa-apa. Ada juga cerita orang pergi ke reban ayam. Hari pertama, bau nak tayu. Hari kedua ni dah bau je tapi selalu elak. 2-3 kali enggak sehari ni madah. Hari ketiga dia majaknya. Tapi bingung. Nak makan, apa bau tai. Manok. Hari ke-6 selamba aja makan. Saya ada bunyi apa lagi? Dah biasa dengan tai. Itu saya beritahu student saya. Batu 24. Kat Dragon School. Kan sekelilingnya tempat ternak. Bab 1. Oh, bab 1. BABI. Hari hujan. Bila angin tiup sikit. Ya baunya terpak. Itu dia. Baja datang. Bagi yang belajar di sini ada madah. Baru start belajar. Tu. Tunggu ke 2-3 bulan lagi. Nah, ada yang ngawak utainya. Allah bisa setegal biasa. Ini kita nak bawa. Kita bersama. Jadi, bawa minda, bawa rasa berharga dalam ketaatan kepada Allah. Itu masuk nanti penghayatan. Kena kita jadi kaki masjid? Itu dah masuk penghayatan dah. Orang kaki masjid, nak mukanya regular pergi masjid. Nak penghayatan. Baginya, si pergi ke masjid itu dah si nyaman. Itu juga, orang kaki judi. Mesti buka daunnya. Mesti ngampau dulu. Gelisah. Ya, bawa minda, bawa rasa. Jadi, saya mengutip pandangan Imam Al-Qurtubi. Walikuli wijhatun wa muwalliha, kata Al-Qurtubi, iaitu milah, agama. Jadi, bila dikata menghadap, wajah itu menghadap ke arah agama itu. Apa-apa perkara berpikir, bertindak, berbuat, sikap agama. Itu simple aja Imam Qurtubi itu pada ayat itu. Setiap milah agama punya kiblat masing-masing. Maka dikatakan agama di sini, bahasa kita apa? Mesti nak terjemah. Way of life. Kehidupan kamu di sini kiblatnya. Ke timur, ke barat. Ya? Mun saya orang nanya, kita dasar pandang ke Jepun dulu. Secara sikap ya, secara prinsip, saya sih dapat pakai Jepun. Saya masih toleransi. Secara sikap apa? Bersihnya Jepun, tertibnya Jepun, majunya Jepun. Tapi secara prinsip, Tuhannya bukan Allah. Saya sih dapat di sini. Bukan saya anti, tidak. Ke barat begitu juga.
Perangai-perangai yang bagus, saya ikut. Tapi secara prinsip Tuhannya, saya sih ngikut. Nah, di situ kita kena pandai memilah, memilih, menapis, menepis. Dan pengajaran terakhir yang kita nak bawa bersama itu, kita kena ada sikap menentukan arah, tujuan, matlamat, gagasan hidup. Sikap kita ini terpenting. Terakhir, kata Sa'di, kita kena menentukan. Dan menutupi pintu-pintu lain yang luar Islam. Tapi berat nak ikut semuanya Islam. Tapi jangan tinggal kalau kita dapat mengamal semua, walaupun sedikit, walaupun cerita kita hanya dari pagar rumah sampai ke dapur. Ia aja yang kita dapat. Di waktu perang ni kita dapat mada. Oh, jangan si dapat nak. Si dapat nak. Di pagar rumah, anakku, biniku, suamiku, istriku, muda bertunggal, ipar dua. Di sialah. Oh, itu azan, berhenti kita, hormati azan. Di situlah kita menentukan arah hidup kita. Dia si dapat nak lain. Ku anfusakum wa ahlikum nara. Jaga diri kita dan keluarga kita dari azab api neraka. Itulah pengajaran yang ada di dalam As-Sa'di. Yang lain pendekatan secara fikih. Siap menerima kebenaran dan juga berusaha untuk melaksanakan kebaikan. Fastabiqu khairat. Jadi ia aja untuk kita pagi ini. InsyaAllah di kesempatan akan datang. Ingatkan saya. Versi yang lain tapi ayat yang hampir sama di 149 dan 150. Wallahu a'lam bishawab. Ia aja kita tangguh. Subhanakallah. Wal asri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.